Bona tete na bona yeye musango mube na binyo. Onyola joela su obon bunya bwandedi di malande olanga o leta la yoane la boso. Bipasi ba obenei mwemba mlonde mwaba. Na di malanga mo isele biso di longe. Ate bate yambandolo na wa. Bibi ya biba na mwaba na miba. Ate bate yamba ndolo na wa. Nanu mabongoma singanemba. Iwi amyanjako bate yamba ndolo na wa. Ndolo na wa. Towe ya misukan yende mukam. Ya lamun nagan sunjumeyam. Na a Kristo sango ate yamba ndolo na wate tolo na wa. Emonde mwemuka di mawani ano owa ubonba wenge ate namsemo odinala Yesu Kristo tungane yalango. Amen. Yohane nyabosu bepasi bene mwemba mulonde mwaba oten tilabe ninkana moto amakwala tena na tondi loba nde asinge munasango ke ende nya lobango ebanja nu simatonde munasango nyena amene no neni eno na atondo loba nyena asennoe. Amen. Ba ndolo o Kristo yen ala di nongindemo ebanja ematopea epuma ya busu ya mudi yena yepuma yende ndolo dibole biana loba ende ndolo papa loba ende ndolo dibole pe biana awekinde biso na ndolo yepende lambo amengane no biso na diwele utondo nemo na nune ndembale nyepena disima wele yetena jakwala na disima wele etiti omwasomwa pula numa nunto nune njom ndi na kana momene papa loba abino diwele benyai di manyakano o ngudasu nya tondo yete na babele mona ipuma mudi nika ya plande palana tongo ya na biso momene dititina de na mudi musangi muben ebolo o wele wana biso o di mene la tondo di mabwese Yehova munienge kalambola busu biana di mabotea soto odangwa onyaningea di bie kane loba na aliye biso otondo mwenge di longi noso na ponda mwende mumuka ate bateyamba ndolo na wa nyana ndola su nyabende kengenge na tete yete na diwedi o leele mo na bisope di tondi kapoka nje yala ikwa dino titina diwele tondo mo yete na disiben ngudi o tondo muna sangwasu to muna nyangwasu ndolo nyisonde lambo la bata lambo la pibo ndolo titi lambo la ngo ndolo nyende pete
la dilambo omeneno dilambo di matapewa dilambo pondewo di masingisewa sese tonu moto omeneno dikane luba wenge dikane luba na momene a leye biso otondo abate biso ndolo namo na dibene ngudi o wele tondo o Kristo Yesu sango. Amen. Tete di manyungumene teye ne puma mudi kena bo solonde di masisi ano o ambasan e banja di sima wele o londe mo kana e mapulano o wa obi mile mamasu nde di mapo wa bebe na sosmela o wa na ate son o leye biso otondo. Tete o leye biso otondo kana bo o male ba wedi no tondo kana wa otondi no biso kana Kristo a wedi no otondo o wa atondo pe biso kaneni ba pepepe ba wedi no otondo wa bola biso na di wele otondo wa na wasosmende wanika onyola mboedi onyola nunye na nye obiboa ambo manginya miena no mawele tablane o nyola mukusa na bana banyuwe onyola yeye nbolone muna nyamumi totete nbolone muna nyamuto ama sosme owa onyola ninu wase o wekino na masosme owa tete onyola ndabwambia te nyena wa umabola no dina tete lubala ndedi ongwane mwemba mongo na mwele otimba o ndola nyaboso ndi na mwele be muloma baba mokwe boleye owa na tondo owa o Kristo Yesu sangu. Amen.